Ариу тамаша табигъатны къойнунда орналгъанды шан Къарачай. Табигъатыны ариулугъучады халкъыны да джашау джорукълары. Бизни миллетни ким да сукъланырча ариу адетлери бардыла. Ата-бабаларыбыз аланы бир тёлюден бир тёлюге берип келгендиле. Бюгюнлюкде джаш тёлюбюз ол адетлеге бир кесек къарыусузуракъ къарагъаны себепли, ала унутула, тюрлене барадыла. Бютюн да бек ана тилибиз дуниядан тас болур деген къоркъуу джюрекледе джашайды. Миллетни дагъыда кёп тюрлю джарсыуу барды. Ма ол затла бла байламлы Учкекенде Эркенланы Мухаммад хаджи башчылыкъ этген медреседе халкъыбызны тукъум тамадаларыны джыйылыулары болду. Анда миллет энчиликни чертген адетлени, шартланы сакъларгъа кереклисинден сёз барды. Аман затла кёбюсю эришмеклик бла, тапсыз эришмеклик бла аманнга бузулуп барады. Ма бу келин келтиргенде, къыз чыгъаргъанда артыкъ ишле, ала барысы аман халиде эришмекликдеди. Келигиз, ма ол иги эришмекликге бурайыкъ дейме. Барды да аллай оюмла бардыла. Атын айтып башла да, Къарачай, сеннге джетген адам болмаз, Къарачай, сеннге джетген халкъ болмаз дерча да эришмеклигибиз алайды. Алайды да, ма ол эришмекликни айтайыкъ, юлгюге салайыкъ. Сора бизде уллу кемчилик, ма бу ата-бабадан къалгъан затларыбыз, ма былайда историкле да бар болурсуз, культурное наследие деген ата-бабадан къалгъаны джер тюбюнде да, джер юсюнде да бизни бюгюннгю географиябыздан эсе, бюгюннгю территориябыздан эсе ол кёп, къат-къат кёпдю. Мен бек тилерикме, былайда устазла бар болурла, университетге, Карачаевскге, музейине бир барыгъыз. Ма алайда ашыкъ, 2000 джылдан аслам мындан алда ашыкъ ойнап тургъанла ата-бабаларыбыз. Ма ол ашыкъла салынып туралла, ма, къарап. 1000 джыл мындан алгъа аякъ кийимчиги, бизни тиширыуну аякъ кийимчиги сакъланып турады. Ол кёлюм кёлтюргенден алып бай этип салдым ызына. Алайды да, ма ол наследиябызны сакъларгъа керекбиз. Мен бюгюн политика бла диннге сёз да айтмазгъа дегенбиз. Только ма бу адетге дегенбиз да, алайда бир затны башласам, ол политикагъа да кирип кетерик да, кесими сакълайым, сизни да сакълайым. Бизни халкъны кёп ариу иги адетлери барды. Уллуну сыйын кёрген, гитчени ариу халиге юретген, къонакъгъа сый берген, онгсузгъа къол узатхан адетлерибиз дунияда кеслерине сыйлы орун айыргъандыла. Джыйылгъан адамла бары да ма ол иги шартлары Къарачайны тохтаусуз барырын излейдиле. Кирсиз миллетим, ата-бабабыздан эм дунияны башында айлансанг, бизден ариу адетлери болгъан зат болмаз деп акъылым алайды. Аны юсюне да Аллах буюруп, динни эм кирсизи, эм тамамы бизге келгенди. Аны ичи бла сыйлы Къуран келгенди, аны ол Конституция для живых. Мен ауаз бермейме, просто биз ангыламагъан затны окъур затыбыз да барды. Ну, ол да алай бола тургъанлай, бусагъатда мен ангылагъаннга кёре, миллетни джарсыуу кемсиз сюймеклик чыкъгъан сабийлеге. Мени къарт анам алай айта эди, сабийни джукълап тургъан сагъатда сюйюгюз дей эди. Мен джангыз джашма да, мени анама джашынг ёлюп къалгъан десе да, балам деп айтдыраллыкъ тюлсюз. Айтмагъан ёмюрюнде. Къачан кёргенсиз джашын къучакълап? Армиягъа баргъансыз барыгъыз да, атагъыз къучакълап ийгенми биригизни? Армиядан келип, бир тегим айтады, атам да ышта олтуруп тура эди да, къууанып келип, былай къучакъларым, джюрегим тишлеп келеме, дейди. Кир юйге деп къойгъан эди, дейди, атам. Аллай миллетбиз биз, выдержанный миллет. Ой, болмазлыкъ, джерни ариуу да бизге тюшсе, адетни ариуу да бизге тюшсе, Къазахстанда туугъан сабийлеге таула барланда биз таулагъа къайтырыкъбыз деп айтып туруп, бери келген сагъатда поездде бир-бирин теплей Эльбрус, Эльбрус деп, кёрмегенле джашауларында. Сора аллай бир термилип келген джерибизде. Джерни ариуу да, келигиз, джанларым, кёзлерим, къарайыкъ бу джумушлагъа. Ким да билгенден биринчи атламларын юйде этгенча, сабий адетге, намысха юйюнде юренип башлайды. Ол себепден атала, анала эм баш ишлерине сабийни ариу халиде, тюз иннетде юретиуню санаргъа керекдиле. Махтау Аллахха болсун, багъалы муслиман джамагъат, ма бюгюн барыбызны да ма былайгъа джыйып, Къарачайгъа оноу этдирирге бир себеп этгенине, бергенине махтау Аллахха болсун. Аллаху Тагъала буюрмаса, биз джангыз бирибиз да былайгъа келеллик тюйюлдюк. Аллаху Тагъала игиликге буюрсун ма бюгюн джыйылгъаныбызны, къууанч этиб, игиликге таныб, джашауубузда кёрюб джашарча Аллах этсин, багъалы муслиман джамагъат. Былайда кёб акъыллы сёзле эшитдим, акъыллы сёлешгенле болдула. Мен алагъа джукъ къошарым джокъду. Джангыз джюрегим къыйналгъан кёб зат барды, но аны барысын да тюзетирге керек джашауда. Сёз ючюннге, школгъа баргъан сабийге бирни бирни къошсанг, эки болады деб юретиб тебрейле, алаймыды? Квадратный уровеньлеге чыгъар ючюннге андан башлайла. Мен айтырым, юйде туудукъ болуб, сабий болуб, андан башларгъа керекди. Шиндикге къалай олтуруб къобаргъа керекдиден башларгъа керекди. Шиндикге олтура билирге керекди. Баргъан джерингде къалай олтурургъа керексе, къалай сёлеширге керексе. Барысын ма андан сабийлени юретиб, юретиб, юретиб барсанг, ол сагъатда ау алгъанлагъа джетериксе. Ау алгъанлагъа сразу алай юретиб къоюргъа къыйын боллукъду. Ну, кюреширикбиз, этерге кюреширикбиз. Сёз ючюннге, ма бу Къарачай-Черкес Республикада мен айтханма биринчи ау джаулукъланы магъанасын, джаулукъла сала эдиле башларына. Магъанасын билмей эдиле. Не затды биринчи джаулукъ, не затды экинчи джаулукъ, ючюнчю джаулукъ, кота джаулукъ, къол джаулукъ. 10 джыл болгъан туудукъчугъум элден шахаргъа барыб окъуйду. Атта, мен бюгюн 5 алдым, дейди. Не затдан алдынг, дейме. Учитель капна не зат деб сорду да, киши айталмады. Мен айтдым, капнаны не болгъанын, дейди. Ангыладыгъызмы? Вот, билмейле тилни, капна не болгъанын билмейле. Сен не айтдынг да, дейме да, уллу пичен къалау гебенден гитчерекге, гебен деб да айтдым, гебенден гитчерекге капна деб айтханма, меннге 5 салгъан, дейди. Ол себебден сабийлени сёлеширге юретирге керекди, олтурургъа керекди. Сёлешгенлени асламысы бюгюнлюкде къарачай тойла къалай баргъанларыны юсюнден айтдыла. Эртде бизни тойларыбыз бурундан келген адетге келишгендиле. Бу сагъатда келин алыуда керексиз тюрлениулени ушатмагъанларын билдирдиле. Къарачайны халкъ тепсеулери кёбдюле. Ала абезек, тюз тепсеу, дагъыда башха ариу тепсеуле бизни миллетибизни ариу къызларын эмда таулу джашларын керти да ариу кёргюзедиле. Ма бу джыйылгъаныбыз, бисмиллахир-рахманир-рахим деб, бирлешиуюбюз, былайда биз политиканы да сагъынмайбыз, къуллукъ да айырмайбыз бир-бирибизге, бирден ишлерикбиз, муну ючюн да деменгилиден деменгилиге барыргъа керекбиз. Бу биринчи джыйылыуубуз бола тура эсе, эндиги джыйылыуубузгъа биз тиширыуланы ичлеринден да, джаш адамларыбызны ичлеринден да онглула да, адетни, джорукъну билгенле да, миллет аллында, джамагъат аллында сыйлары болгъан адамланы да къошуб, эндиги джыйылыуда джыйгъан сагъатда саулай миллетге обращение принимать этиб, анга кёре джашауубузну къурай барыргъа керекбиз. Къуру сёз бла болмай, этген ишибиз орнун таба, кёрюне барыргъа керекди. Ма бюгюнлюкде бисмиллахир-рахманир-рахим деб, ресторанланы иелерине обращенияда аллай пунктларыбыз боллукъду. Къарачай адетге, джорукъгъа сыйынмагъан затланы алайда этмезге. Бюгюнлюкде, Аллахха шукурла, медреселе да бар, университет да бар, къаллай бир ашхы зат этилиннгенди. Адамны джюреги къууаннган этеди. Тюнене джумада Черкесскеде, ара шахарыбызда, ма ол уллу межгитге адамла тып-тыкълама болуб, аллай бир джыйылдыла. Наркотиклени 20-чы, 21-чи ёмюрню эминасына санайдыла. Аланы уулары бла кёб джаш адамны джашауу юзюледи. Наркотиклеге къаршчы кюрешиу барыбызны да баш борчубузду, дедиле джыйылгъанла. Наркомания, биринчиси дейим, наркомания. Энди анга не этерге боллукъду, аны мен билмейме. Но аны ол салам бермегенлей келген, киргенди. Талай сотня адам бар районда, къарты да, джашы да анга къатышхан. Аллах бла сакъланайыкъ, но аны тынгылаб, аны къайгъысын этгенле барла. Но биз бла не бла болушаллыкъ эсек, къайдам, турургъа керекди, болушургъа керекди. Тамбла келиб саламлашыргъа боллукъду ол. 100 адамдан бир адам бери къайтса, хорошо. Ол тюнесинде 100 грамм этиб, бюгюн динге къайтханча тюлдю. Аны проблемасы уллуду. Джюрегибизде къайгъы этиб тургъан джумушланы барысын аны черкиб айтдыла. Биз тиширыула деб турабыз да, тиширыулада тюлдю терслик. Бизде да, кесибизде терслик. Биз тюзетирге керекбиз аланы. Тиширыула оноу этерге керек тюлдю юйюбюзде. Хар бир юйюбюзде ие болургъа керекбиз кесибиз. Именно эр киши, эр кишини сёзю биринчи да, ярты сёз да эр кишини сёзю болургъа керекди. Ол заманда анга кёре хар не да орнуна келликди. Оноу тиширыулагъа берилген, аны бла тиширыуланы биз сыйларгъа керекбиз. Не джанындан да. Ала бизни аналарыбыз, къызларыбыз, эгечлерибиз, сабийлерибиз. Къайдам, бюсюреудю къызларыбызгъа. Но аланы да тюз юретирге керекбиз, кесибиз юретирге керекбиз аланы. Сабийибизни, къайдам, кесибизден, ана береди къызгъа, халини да, нени да ана береди. Сора анагъа бошлап къойсанг сен ол юйюнге келтиргеннге, и баласы да точно алай барлыкъды. Къайдам, бурундан айтыу барды. Эр киши, къайдам, киеу излесенг, атасына къарап алыгъыз, дейдиле. Къайдам, къыз неме этсенг, анасына къарап алыгъыз, кесин къалай тутады анасы деп. Аллай айтыу барды. Ол бюгюн къуралгъан, бюгюн неме этген сёзле тюлдю да, эртдеден келген, бурундан келген хапарды ол. Аны себепли кесибиз былай бир оноу этерге керекбиз. Эр кишиле. Ол свадьбаланы, конечно, барыбыз да кёрюп турабыз бола тургъан затланы. Къайдам, айтыргъа кюрешебиз, бегитирге кюрешебиз, ол азды. Хар бирибиз тукъумубузда, ма, тукъум башчыла деп айырып, неме этилгенди. Эртдеден бери барады тукъум тамадала. Биз кесибизни тукъумубузда хар бирибиз оноу этерге керекбиз. Хар юйдеги кесини юйюнде этгенча, уже тукъум тамада деп айырылгъан эсе, биз оноу этерге керекбиз кесибизни тукъум ичинде. Аны себепли анга эс бёлсек, бир иги боллукъ эди, къарнашларым. Эгечлерибиз, разы болугъуз. Сюйюп айтама, барыгъызгъа да, оноу эр кишиледе болургъа керекди. Сёз да, оноу да, и бюгюннгю кюнде, къайдам, тиширыулагъа ол ачха келтирген да тиширыу болады. Неме да, эр киши къайда, эр киши эринчек болуп турады, эр кишиле. Эринчекдиле, бюгюннгю кюнде эринчек болуп турабыз. Аны себепли эр киши къачан да ол юйге нени да этген эр киши болуп тургъанды. Бюгюннгю кюнде къарыусузлукъ этип турабыз кесибиз. Келигиз, кесибизни къатдырайыкъ. Биз къалай этсек, джаш тёлю алай боллукъду деген сёз джыйылыуда барды. Не ючюн десенг, терс затны тюз этип, джаш тёлюню иги затына да керекли багъа берсек, ала да тюз джолда барырла, тюз атларла, деп сёлешди Къарачай-Черкес кърал университетини тамадасы Ёзденлени Таусолтан. Бизни университет болсун, башха кърал окъуу заведенияла болсун, аланы ичинде да бизни уллу борчубуз, джууаплылыгъыбыз да барды. Ма бусагъатда былайда кётюрюлген джумушлагъа эс бёлюрюбюз. Сёз ючюн, бизге былайда, мен Къарачай-Черкес кърал университетде алайда бир очный, заочный да къошулса, бир 6000-ге джууукъ студент окъуйду. Аланы джартысы очно окъуйла. Алайда тюрлю-тюрлюсюн кёребиз. Тышындан келгенле да бар, кесибизникиле да бар, адебин мийикде тутханла да бар, алай болмагъанла да бар. Алагъа да, ма бусагъатда сиз айтхан ол затланы да къошуп, къуру окъутуп къоймайын, ол затланы да берирге кюрешебиз. Аны тышында мен былайда былай бир къысхача сизге билдирирге излеген затым, биз былайда кёп адамны джюрегин бек къыйнарча затла да болалла. Алай болса да, джаш тёлюню былай болуп барады, аман болуп барады. Бизге келген, сёз ючюн, бусагъатда айтылгъан затлары барысына да разыма. Ма бизге келгенни мындан ары туталмайын, амандан аманнга барады деген, аланы да тюз болгъанлыкъгъа, дагъыда мен джаш тёлюден кесек немем барды да, аланы джанындан да бир, аланы былай бир джакъларгъа бир-эки сёз айтыргъа излейме. Сёз ючюн, бусагъатда джаш тёлю къалай эсе, биз къалай эте эсек, сиз къалай эте эсегиз, аллайды. Джаш тёлюге джылыу берип, ариу айтып, юсю бла тютюн иче тургъанны юсю бла ётюп кетмейин, аман айтханны эшитмегенча этип къалмайын, уллугъа сый берип, ёрге къоба билмегеннге джукъ айтмайын, кесиме сый тартханча болмасын деп айтмайын, кетсенг бир тюрлю. А бир кере айтсанг, эки кере айтсанг, беш кере айтсанг, артда уялып бир джанына бурулур, аны да кёребиз. Арт кёзюуде бизни республикада кёп спорт комплекс ишленеди. Ол зат сабийлеге спорт бла чыныгъыргъа мадар береди. Спорт бла кюрешген адам а терс джолгъа турлукъ тюлдю. Бизни миллет бурунладан бери да тутуш бла атын айтдырып келеди. Бюгюн да миллетде атлары дуниягъа иги бла айтылгъан спортчуларыбыз кёпдюле. Аланы атлары ёсюп келген джаш тёлюге юлгюдюле. Аллахха шукур, динибизни, Аллах айтса, ма Мухаммадча адамларыбыз, алай джашларыбыз бардыралла. Динибизге къоркъуу джокъду бюгюнлюкде. Къууанабыз, ма келе-келе да, бюгюн конзаводда джолну юсюнде межгит ишлей тура эдиле, хар элде ишлейле. Аллахха шукур дейик минг кере. Но ма бу спорт джаны бла неме этмесек, экинчи столб, три кита дейле да, биринчиси динибиз, тилибиз да, спорт джаны бла айланыб, патриотланы воспитывать этсек, тилибиз кеси кесине келиб къаллыкъды. Ансы ол анала нек ючюн айталла, алай меннге керек тюлдю, неме деб, патриотизм джокъду. Именно ол миллетин сюйсе, ол алай айтырыкъ тюл эди, наоборот, къалай да окъутайым деб. Мен кесим, махтаныб, неме этиб айтмайма. Тёрт орус джашны, кесими да пацанны нёгерчиги, анасы орус, атасы къарачай болгъан, тилге юретеме, ма неме бла. Орусланы бар уже желаниялары бизде, Анарсанада, тилибизни билирге. Неден да ол барысы да. Айтыб, юретиб, игилик бла неме этиб турсанг, айланнган этелле бери. Аны айтханым, ма бу кесим да, в первую очередь, предпринимательле, коммерсантла, джашла садакъа берген заманда немеде фонд ачарыкъбыз, Аллах айтса. Ма бу спортсменлеге артыкъ неме берирге керекди. Сый да берирге керекди, и материально болушургъа керекбиз. Башха миллетлеге аман айтмай, кесибизни иги биз затыбызны кёргюзтюрге керекбиз. Сёз ючюн, бюгюннгю кюн тарихибиз, тилибиз, намысыбыз, адет, барысы ол бизде не бар эсе да, бюгюн ма былайда джыйылыб, аны оноу этерге джыйылгъанла. Сёз ючюн, мени бу исполнительный властьны немесича деб чакъыргъан эдиле къонакъгъа. Аны бла келгенме. А былайда джыйылгъанла тукъум тамадала. Тукъум тамадала, сёз ючюн, хар тукъумгъа достойный адам сайлайла. Сёз ючюн, ма бюгюннгю кюн сыйлы джашла, кеслерини оноуларында, тукъумну оноуларында этген, бир тукъумда аман зат болса, ол тукъумну ичинде къарагъан этелле, чыгъармазгъа излейле. Сёз ючюн, кесинги юйюнгде бир аман зат болса, аны чыгъарыргъа излемегенча, хар тукъумну ичинде да алайды. Ол тукъум барысы да бирге джыйылса, сора ол республиканы ичинде саулай миллетибизни аты барады, бети барады. Сёз ючюн, бюгюннгю кюнде къалай тамадабыз не айта эсе да, дин тамада бир джанындан, республиканы тамадасы бир джанындан, ма аны джоругъу бла барыргъа керекбиз. Биз хар ким кеси башына, ары тартыб, бери тартыб, алай болмай. Ма бюгюн былайда оноу этилген оноула барысы да, мында экстремизм да къаралады. Андан сора наркомания да къаралады. Барысын да бюгюннгю кюнде ма былайда айтыб, андан сора бу керексиз джоюмла, ёлгенде, келин келтиргенде, ма аланы барысын да бек разы болдум. Тукъум тамадала джорукъну хар ким кесинден башларгъа керекди деген оюмну да билдирдиле. Тукъумда онглуланы кёре билгенча, онгсузланы да эслерге тыйыншлыды. Аллаху Таала бу джумушну огъурла башлатсын. Мен тукъум тамаданы тышында да Къарачай-Алан халкъ бирлишикни орунбасарыма. Ма алайда джазылыб турады: тарихибиз, тилибиз, адетибиз, намысыбыз деб. Бизде уставыбызда да алай джазылыб турады. Миллетни тилин да, тарихин да, адебин, намысын да джакъларгъа деб. Тилни юсюнден айтырым олду. Хар зат, не зат да, адеб да, джорукъ да, намыс да, не зат да тил бла келеди. Сора тилибизни билмесе сабий, ёсюб келген тёлю, ол джукъну да биллик тюлдю. Къуру кёргенин этиб турлукъду, эшитгенин этиб турлукъду. А эшитген а бусагъатда юйде алай болуб къалгъанды. Атала, анала бир-бири бла да орус тилде сёлешелле, сабий бла да орус тилде сёлешелле. Сабий орусча сёлешиб, сеннге бир соруу этсе, сен анга орусча джууаб бересе. Сора сабий къайдан билликди тилни? А тилни билмесе, аны бла бирге джукъну да биллик тюлдю. Тилибиз бир да бай тилди, кючлю тилди. Ма «Къарачай» газетни ким джаздырады? Ма алайда ёрге бир къол, только тюзюн айтайым, ёрге бир тутугъуз. Бары да тутуб къоялла. Ну, не кёб эсе 20 адам бар. Ол себебден мен тилеб айтама барыгъызгъа да. «Къарачай» газетни джаздырмагъан къарачай къарачай тюлдю. 64-чю джыл бошаб, академияны бошаб келиб, ма ол кюнден бери джаздырыб турама газетни. Хар къарачайны юсюнден иги статья чыкъса, аны бери алыб, отдельно немеге, ма былай, былда бир стопка бар, Къарачайны юсюнден. Мен болгъан газетни неме эталмайма, орнун да табарыкъ тюлме да. Аны айтханым, барына да иги статьяланы джыйыб турама. Бу джыйылыу баргъан республикан медресени юсюнден айтсакъ, мында кёб сабий ислам динни тамалын окъуйдула. Къуранны азбар билген хафиз сабийлени саны да аз тюлдю. Алай а былайыны тамадасы Мухаммат хаджи эмда устазла джаш тёлюню кирсиз иннетге юретиу бла тюз джолда аманлыкъгъа къатышмай атларгъа юретиуню эм баш борчха санайдыла кеслерине. Аллах бир адамны этген ишин насып этсе, къаты ташха батдырып иерикди тишин. Алай Аллах ол къулуну ишин насып этмесе, нартюхкагъа ашай тургъанлай да къырып иерикди тишин, дейди. Аллайын, джамагъат, бизни ишибизни Аллах насып этсе, биз миллетге джарарча буюргъан эсе бу затыбызны, иншаллах айтса, джолубуз болуп барып турлукъду. Сёлеширге керекбиз, айтыргъа керекбиз, возмущаться этерге керекбиз, громко сёлеширге керекбиз, ясно, внятно ётдюрюп айтыргъа керекбиз. Свадьбагъа джетсек, келин алыугъа, келин алгъанда айтыргъа керексе, джууугъунгда айтыргъа керексе, джыйылгъан джерде джамагъат, тукъум тамадала джыйылып, быллай оноу этгендиле, бу оноудан ары-бери тепмейик деп, алай сёлеширге керекбиз. Бир этер, бир этмез айтханынгы. Хар бирибиз тукъумларыбызда айтсакъ, барысы да ангыларыкъдыла. Бири болмаса, бири сыйыныр да, байыракъ айтырыкъды: не ишинг барды, мен байлыкъ джыйгъанма. Сюйгенимча этеме. Байны байча этмеге къой, джарлыны джарлыча этмеге къой. Аллын башлагъан сагъатда джукъ да эталлыкъ тюлме деп башласанг, къалай этериксе? Джукъ этген этерикбиз. Богъан этерикди. Сизнича джашланы, сизнича адамланы джанлары сау болуп, къалай джукъ эталмазбыз? Этген этерикбиз, иншаллах айтса. Муслиман адам, барынг да биригип, Аллахны тюз джибинден тутугъуз, эмда айырылмагъыз къауум къауумгъа, тукъум тукъумгъа, тукъумланы ичинде атауллагъа. Огъай, джамагъат, биз бирбиз. Бир джамагъатбыз. Къарачай миллет, Къарачай-Черкесия Республикабыз. Эм кючлю кърал, мирде эм кючлю кърал биз джашагъан къралды. Ёхтем болургъа керекбиз тарихибизге да. Бу джумушну кереклисин, аны магъанасы уллу болгъанын чертип сёлешгенле да болдула. Сорулгъан иш сёгюлмез дегенлей, бир-бирини тынгылап, бирини оюмун ангылап, бир оноугъа келиу, тыйыншлы бегим алыу заман салгъан борчланы бириди. Энди, иншаллах, Аллахны кючю бла бек джарсыуубузну айтдыкъ. Барыбыз да кёлюбюзде болгъаныбызны, былай, джаныбыз, джюрегибиз ауругъан вопросланы кёлтюрдюк, сорууланы. Алагъа да джууабын не этеригибизни алайын белгили этдик. 90 проценти джыйылгъанды тукъумланы бюгюн кюнде. Ол бир да уллу иш этгенбиз. Аллаху Тагъала бирлик берсин. Аллаху Тагъала бирикдирсин не джанындан да. Кючлю миллетди, айтылып келген миллетди, джер юсюнде айтылгъан, тыш къраллада айтылып келген миллетди. Кёп адам бери келип кетген, путешественникле дейбиз да. Ол бизни джерлерибизге алгъындан, бурундан келип кетгенле. Кёп ариу сёзле айтханла, кёп иги сёзле айтханла. Ол барысы да бизни къартларыбыздан келген неме, халини кёрюп, адетни кёрюп, ол кеслери тутханларын, аны айтханлай, биз да анга кёре кесибизни тутарча алай болайыкъ. Бизни ызыбыздан да, бизни бла тюбешгенле, кёрюшгенле, бизни юсюбюзден да ариу айтырча, иги айтырча, быллай миллет эди деп. Аллах айтса, бурун къарачай адетлерибизге кёчюп, адетдеча кюеу кёргюзтгенибиз, келин алгъаныбыз, къайдам, ана тилибиз, къарачай газетге барыбыз къол салып подписаться этерге керекбиз. То есть тилни тамырын таза этмезге керекбиз, Аллах айтса. Основной немебиз бюгюн олду. Миллетибиз энди онглу миллетди. Бурундан тамыры терен миллетди. Ма мындан ары да ариу джашауда, ариу джолда, иги халда, бир-бирибизни ангылап, бир-бирибизге сый берип, аманыбызны иги этип, джангылычыбызны тюзетип, ол игилик бла джашаргъа Аллах берсин. Мени оюмум олду, эм биринчи келин юйден чыкъгъандан башлап, терс затдан башланады бизде. Сёз ючюннге, Къарачайда ёмюрден келген адетибиз, къыз сабий юйюнден чыгъар кюнюнге къой, ол хапар юйге келгенли бери да къыз сабий юйде бугъуп айланыргъа керекди, джашырып айланыргъа керекди. Келинни алып баргъан заманда бир уллу джарсыуубуз бар бизни кесибиз. Мен кесим а талай кере аллай келин алып баргъан кортежни ызындан тюшюп къалгъаным болгъан. болгъанды. Джолну джабыб, не ёте келгеннге джол бермейле, не ызларындан баргъаннга джол бермейле. Биреуню къууанчы биреуню бушуу болуб къалыргъа боллукъду. Ол да бир джарсыуубузду. Аллах кеси тюзетсин. Къайдам, бир Аллах игилик берсин, Аллах толу этсин деб айтыр джерде къаргъаб да кетерге боллукъла, кёбле аман айтыргъа боллукъла. Ол заты. Экинчиси, бизни уллу проблемабыз олду, къууанчда тамада деб болады да. Сёз ючюн, аш тамада деб болады, джыйын тамада деб болады. Алайгъа керек адамланы салыргъа керекди. Сени сыйынгы, сени бетинги чыгъарыргъа адамланы салыргъа керекди. Джыйылыуну ахыры бегим алыу бла тамамланды. Биринчиси — динибизни сакълау, экинчиси — тилибизни сакъларгъа, ючюнчюсю — джаш тёлюню аман ишледен, наркотикледен тыяргъа мадар излерге, къууанчлада бурун заманлада ата-бабаларыбыздан келген адетдеча бардырыргъа, бешинчиси — тазалыкъны тутаргъа, таурухлу табигъатыбызны сакъларгъа. Не ючюн десенг, тазалыкъды динни джарымы деген айтыу да барды бизни халкъда. Биринчиси, динибиз, КЧР муфтиятны чыгъаргъан буйрукъларына бой салыргъа. Тилибизни сакъларгъа, школлада къарачай тилни дерсге сакълар ючюн амал этерге. Юйде сабийле бла къуру къарачай тилде сёлеширге. Anya, ata, атам, анам дегенден башлап. Келин алгъан заманда бизни халкъыбызда джюрюмеген, керексиз, айыплы, тыш миллетледен келген адетлени тыяргъа. Сёз тауусургъа эр кишиле джюрюрге. Джыйын келген джерде аш тамада эркинлик бергенча ашап башламазгъа. Ау алгъан заманда ау джаулукъну джангыз тиширыугъа алдырыргъа. Келинни тёгерегинде тепсеуню тыяргъа. Келинни ресторанлада мийикге олтуртханны тыяргъа, адетдеча мюйюш сюремде олтуртургъа. Ресторанлада келин алгъан, къыз берген заманда къарачай тойдан башха тепсеуню тыяргъа. Алайды да, бурундан келген ариу адетлерибизни тутсакъ, намысны сакъласакъ, дунияда къарачай миллет кесине тыйыншлы орун алып джашар эмда джашнар деп келеди кёлюбюзге. Бюгюнлюкде биз кесибизни миллетибиз бла ёхтемленирге боллукъбуз. Джигер, джигит халкъыбыз кёп къыйынлыкъ кёргенди, алай а не къыйын заманда да хомух болмагъанды. Халкъыбызны 12 адамы Совет Союзну эмда Эресейни джигити деген атха ие болгъандыла. Урунууда джигерлик этип, атларын махтау бла айтдыргъанла да аз тюлдюле. Белгили алимлерибиз, политика, джамагъат къуллукъчуларыбыз, кеслерини борчларын толтургъан депутатларыбыз, поэтлерибиз, джазыучуларыбыз, джырчыларыбыз, терен билимли медицина къуллукъчуларыбыз эмда дуниягъа атлары айтылгъан спортчу джашларыбыз миллетибизге сый, махтау да келтиредиле. Алайды да, джаш тёлюню юлгю алырча адамлары кёпдюле. Ма бу бериуню уа тамамлай Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти, Къарачайны фахмулу къызы Мамчула Мединаны «Къарачай» деген поэмасындан юзюкню окъургъа излейбиз. Нек десегиз, ол миллетибизни кючлю болгъанын, деменгили болгъанын, тутхан ишин ахырына дери джетдиргенин, ёмюрлени теренинден ашхы адетлери бла айтылгъанын кёргюзеди. Къарачайым, сени сыйынг тёппеде, уланларынг къыйын болгъан тёреде, узакъладан санга джолну салалла, бауурунгда джуммакъ болуп къалалла. Джокъду сени тарихингде къыйсыгъынг, кюн таякъгъа ушап сени къылыгъынг. Къары бергеннге джылыу бере келгенсе, инджилгеннге эшигинги кергенсе. Акъылманла къорлукъ къуйгъан Къарачай, къууанч, бушуу эте билген Къарачай, ахыратдан туруп келген Къарачай, ёрге турса, ат ёсдюрген Къарачай.